seorang chef yang akan memasak sop iga. Yuk kita lihat gimana caranya masak sop iga. Check it out. Hai, aku Anna. Aku berprofesi sebagai chef. Sekarang aku memperlihatkan cara memasak sop iga. Yuk lanjut cara masaknya. Nah, yang pertama-tama kita harus memanaskan apinya dulu. Kecil. Nah, dan bahan-bahannya adalah garam, gula sedikit, iga, wortel, tomat, kentang, seledri, daun bawang, dan lada. Nah, sudah mendidih nih teman-teman, kita buka yuk. Nah, sekarang kalau airnya sudah mendidih, kita tuangkan iganya satu persatu. Nah, setelah iganya masuk, sekarang kita masukkan semua bahan-bahan ini. Pelan-pelan ya. Biarkan sampai mendidih ya teman-teman. Jangan lupa kita masukin ladanya ya. Sedikit aja ya. Oke teman-teman, sekarang tinggal kita tunggu sampai mendidih dan bumbunya matang. Sambil nunggu sop iganya matang banget, kita bikin bawang goreng. Yuk. Nah, sekarang kita nyalakan apinya, habis itu kita tuangkan deh bawangnya. Kita aduk-aduk sampai agak kering ya. Baunya wangi lah enak. Nah, baunya sudah wangi loh. Nah, sampai itu kita matikan apinya ya. Dan kita masukin ke dalam sop. Wah, sop iganya sudah jadi nih. Sekarang kita matiin kompornya, terus kita plating yuk. Ini dia sop iga ala Anna. Selamat mencoba di rumah. Dadah. Assalamualaikum. Makasih. Jangan lupa ya di subscribe. Assalamualaikum.